Alright, Assalamualaikum, Ibn Nasrul. Okay, sebelum ni kita bagi tahu tentang Facebook page lah. So sekarang ni Facebook page ni adalah satu tempat untuk kita buat bisnes lah. Kalau personal page ni sebenarnya dia digunakan untuk berkomuniti lah, untuk berkawan. Dia ada 5,000 orang sejak boleh add, and then follower lah. Lepas maksimum add friend, cuma boleh tambah follower saja. And then bila kita sebut tentang bisnes, Facebook mau kita gunakan Facebook page lah. So Facebook page ni ada tools untuk kita buat paid ads nanti, marketing berbayar menggunakan Facebook ni. So tiada Facebook page tidak boleh buat ads. So ini kita kena buat lah. Okay, kita kena buat. So yang sudah ada Facebook page tu, tahniah, anda sudah one step closer. Yang belum ada tu mungkin tertanya-tanya macam mana mau buat Facebook page. So hari ni kita akan belajar tentang buat Facebook page. Okey, seterusnya saya terus akan buka browser. Jangan buang masa, kita terus pergi dekat kita punya browser. Okey, saya akan bawa anda pergi browser saya. Mendah. Okey, di sini kita mula daripada awal lah, Pak. Kita mula daripada Google ni. Okey, and then kita tekan Facebook, kita login macam biasa. Sama ada dalam Facebook page tu di dalam komputer ataupun telefon. Yang penting kita faham dia punya button itulah, yang penting kita faham dia punya basic dia, fundamental dia. Okey, saya sekarang ni di dalam kita punya personal page. Ini personal page untuk BPS packaging. Ini gambar Hafiz lah saya guna. Okey, so pertama bila kita mau buat Facebook page, cari gambar bendera ni. Okey, gambar bendera. Ini bendera ni kadang-kadang kalau dekat Android ataupun apps Android dia warna oranye. So untuk Mac dengan iPhone dia warna putih dekat sini. Okey, tekan sejak page. Okey, bila kita sampai dekat page tu, ini ada list page yang kita ada lah. Untuk saya macam ni page saya lah. So sekarang kita cerita pasal untuk buat page yang pertama. So pergi sebelah kiri ni. So sini ada create new page kan. So tekan create new page. So kita sudah berada di dalam platform atau view untuk buat Facebook page. Inilah view dia. Tapi saya galakkan kepada semua, sebab saya tahu dekat yang tengok ni semua kebanyakan guna telefon. So kalau buat Facebook page nanti kita guna mobile view. Inilah mobile view, macam mana rupa dalam screen. Okay, so sekarang ni ada beberapa item yang kita kena tekankan lah, yang kita kena ada teknik lah membuat, orang cakap kan ada strategi. Kalau kita just buat pun tidak masalah juga, tapi ada strategi yang saya mau share lah. So untuk nama page name ni kita boleh gunakan brand name kita terus lah. Kalau kita memang mau push brand produk ataupun corporate brand kita, terus bagi nama lah, nama brand kita. Contoh macam nama brand contoh Hanasari Jamu. Okey, Hanasari Jamu contoh, terus pakai Hanasari Jamu sebab dia kita mau naikkan nama tu sendiri. Tapi untuk orang yang mungkin dia tidak tahu belum ada brand lah, baru mau start kan. So sekarang ni saya cuba terangkan tentang searchable content. Maksudnya searchable content ni maksudnya kita cari nama yang boleh dicari oleh orang. Maksudnya kalau satu orang tu mencari satu benda tu, dia akan Google, dia akan search itu nama. So kita gunakan searchable content ni, ataupun dia panggil SEO lah, search engine optimization lah. Okay, so maksudnya kita kena cari nama macam tu. Contoh paling mudah adalah macam botol plastik Sabah. Dulu saya cari botol, mesti saya akan tanya Google, Google tolong saya cari botol plastik di Sabah, begitu kan. So bila saya klik sejak botol plastik Sabah, botol plastik yang jual di Sabah ni, automatically akan keluarlah yang ada ads dulu akan keluar. Ini ada ads ni, maksudnya orang buat ads ni, dia memang bayar untuk naik pergi atas. Tapi secara organically, kalau nama kita ni memang searchable, so macam saya punya nama kan botol plastik Sabah kan, page kami botol plastik Sabah, automatically kita keluar yang lain selepas sejak habis tu ads gitu kan. Kalau ad ni ada ads lah, maksudnya dia bayar untuk naik ke atas. So nama kita di bawah ni. So kita boleh consider untuk buat nama kita punya page gunakan kaedah searchable. Searchable maksudnya boleh cari, boleh carian dia lah. Maksudnya kita fikirkan kalau orang cari benda tu, dia akan search menggunakan perkataan tu. Alright, so saya balik pergi kita punya page. Jadi sekarang ni kita cuba carilah, kita cari satu nama. Okey, contohlah kita sekarang ni saya mau buat
kelas Facebook Ads ataupun online untuk, tapi saya punya target di Sabah kan. So saya tulislah saya mau cari tukang. Boleh juga lah, kita cakap sajalah, kita buat sajalah tukang buat ads, Facebook Ads, iklan, begitulah di Sabah, begitulah. Boleh juga kalau mau kasih brand dia sikit, kita teruslah. Ini sebagai contoh, tapi kali ini saya terus buat kepada brand name lah. Saya punya brand name adalah lokal market ya. Begini, tapi saya sudah guna ni. So boleh mungkin jugalah kasih local lah. Kasih biar dia English kan, local marketer. So ini kita akan pakai lah. Ini saya mau naikkan ni, ini nama nanti, ataupun boleh juga Borneo marketer. Okey, kita Borneo, begitu, Borneo. Okey, cukup. So kita sudah dapat nama dekat sini. Jadi ada dua teknik lah, sama ada brand kita, and yang kedua tu adalah searchable content tu. So kategori ni kita boleh gunakan kelas apa benda yang kita buat. So kita masukkanlah kategori kita. Ada juga pendapat lain, kena gunakan product and service supaya general dan iklan murah, tapi saya tidak cakap dia salah. Tapi kalau mau buat kategori ni, kita biarlah kita punya kelas tu berada di tempat yang betul. Jadi orang cari senang. Kalau kita berterabur, kita nak tahu di mana. So bila orang search by kategori, susahlah kita dicari. Okay, so kita terus pakai Borneo marketing, dia online marketing kan. So sorry lah, kita tambah online sini boleh, supaya online marketing, Borneo online marketing, macam online marketing. Okay, kita biasa apa marketing untuk apa? Misalnya mestilah untuk yang kita tulis marketing. Okay, marketing agency lah. Kita tulis social media. So 2 ni cukup lah. Mau tambah pun tidak banyak. Mau dapat 2 saya rasa bagi okey lah. Okay, so sekarang ni untuk bio ni adalah penerangan ringkas tentang bisnes kita lah, tentang page kita. So yang ini saya suka guna teknik, kita boleh buat formality tu lah, buat secara rasmi, formal, tidak masalah. Penerimaan marketing merupakan satu usahawan Sabahan ataupun trainer Sabahan, boleh. Tapi pada saya suka gunakan highlight terus kepada siapa yang patut tengok dan apa masalah dia, apa kita selesaikan, apa benefit kita, ataupun satu atau dua item tu tadi. Okey, apa dia, siapa yang perlukan servis kita, yang pertama. Yang kedua, apa masalah yang kita cuba selesaikan, dan apa solusi dia. Kalau ada benefit, taruh benefit kalau sempat. So saya akan buat Borneo marketing ni, dia menyelesaikan masalah marketing lah. Dan marketing ni mesti orang usahawan yang pakai kan. So kita terus panggil usahawan ni. So membantu ataupun bantu usahawan. Orang baca terus, oh usahawan, saya usahawan yang mahu online-kan bisnes dia. Ini bukan masalah. So kita tukar sikit. Yang faham online itu lubuk duit, tapi masih tidak gunakan online. Bolehlah begitu. Kalau benefit dah mungkin lubuk duit tu benefit lah. Okey, ini ikut kreatif kita lah. Kalau mau guna formality boleh. Yang penting kita cuba cari satu masalah yang cuba kita selesaikan, dan specifically kepada siapa yang mau kita bantu. Okey, so kita ambil yang ni lah untuk sebagai contoh saja. So nanti kamu boleh gali lagi lah. Kita tekan create page dekat sini. Okey, Cuma ada loading sikit. Bantu usahawan yang faham online itu lubuk duit, tapi masih tidak gunakan online. Orang yang faham lah. Kenapa kalau kita kasih Sabahan lagi dia punya ayat nanti boleh juga. Tapi untuk contoh kita buat macam ni lah. So kalau kita ada website, kita letak website kita. Kalau tiada, mau letak Instagram link kita pun boleh juga. Nombor telefon terpulang daripada kita kalau letak nombor telefon atau tidak, kalau mau privacy. Tapi apa guna kita buat bisnes kalau kita tidak boleh dihubungi. Jadi letaklah nombor bisnes kita. Kalau kita punya servis, letaklah always open. Tapi kalau kita ni ada physical store, letaklah masa-masa yang kita buka kedai itu. Okey, tekan next. Okey, tekan next. Ada loading sikit, boleh begitu. So kalau tengok ini, seperti yang saya cakap tadi, ini adalah mobile view lah. Tengok internet pun macam tak berapa kuat. Kita tunggu sekejap. So dekat sini
follower belum ada lagi. Ini page untuk marketing agency, kita punya website. Kalau lagi satu website ni akan menampakkan kita ni serius punya bisnes. Lagi satu dia value lah, macam kita lebih dipercayai kalau ada website. Bolehlah usahakan dapat website ya. Okay, so sini gambar tengah ni saya sangat sebaiknya lah logo kita lah, dan keduanya kalau kita di business service orangnya lah, dan seboleh-bolehnya gunalah nama muka kita, sebab untuk menaikkan trust kepada kita lah. So kalau macam botol plastik Sabah ni, saya memang ada taruh logo, okay, tapi kita letak muka lah dalam postage nanti untuk dapatkan kepercayaan kan. Kita ni betul-betul lah bisnes wujud, bukan scammer. Macam tu lah, kalau scam, kalau ada gambar kalau kau scam aku viral kau, lebih kurang gitu kan. So kita letak sini lah, kita letak muka saya lah. So saya perlukan persepsi yang profesional untuk marketing ni. Jadi saya akan gunakan gambar yang orang bilang ala-ala trainer lah, ala-ala yang profesional. Nak kisahlah, ini pada saya lah. Ini sebenarnya untuk apa kan? Untuk digital marketing. So dia business service. Kalau produk, kita pakai produk lah, tidak masalah. Jangan risau, just buat saya dulu. Terbalik. Kita delete dulu ni, kita letak sini profile. Okay, saya pergi dekat desktop, saya ambil gambar saya tadi. Ini dulu saya ambil gambar studio ni. Okay, kalau yang buat macam, yelah, kalau kita tengok insurans takaful kan, dia mau jual dia punya produk. Kalau dia tidak profesional, macam mana orang mau dia dapat close kan? Inilah business service, dia mostly kita pakai yang profesional, menunjukkan kita ni pakar. Okay, so untuk untuk apa, untuk banner untuk yang cover foto ni yang di belakang tu lah, belakang ni boleh gambar produk kita. Kalau yang mau konsep minimalize ke, orang cakap buatlah minimum. Okay, ini untuk contoh, saya letak inilah thumbnail, saya punya gambar, tapi tidak masalah. Benda ni subjektif dan boleh adjust. Kalau kita ada color brand, macam kita mau terapkan kita punya tone ataupun biru, kita punya warna tu kan konsisten, so kita boleh selalu buat posting, buat copywriting, kena konsisten lah color kita tu lah. Kalau macam kau tengok kita punya botol plastik kan, semua biru kan, and then biru, baju pun biru. Ini adalah untuk kita mau mempengaruhi, mau satukan brand kita tu dengan warna kita. Macam CIMB, sebut merah ingat CIMB, sebut kuning ingat Maybank, macam tu lah lebih kurang. Okay, so ini add button ni adalah button yang ada di sini nanti. Ini adalah CTA paling besar. Bila dia landing dalam page kita, itu button yang akan membuatkan dia boleh contact kita. Okay, so letaklah mana-mana tempat yang kamu mau lah. Kalau kamu mau dia pergi website lah. Kalau kamu mau boleh layan WhatsApp, kamu letaklah WhatsApp. Okay, so saya letak sini WhatsApp lah. Kalau tidak mau WhatsApp, pergi telefon, pergi messenger kita saja. Okay, so nanti di sini akan jadi messenger. So and then tekan next. So jangan risau kalau macam view dia tidak sama dalam telefon nanti. Cuba kamu kacau-kacau lah, ataupun nanti saya cuba buat view telefon lah, kalau saya sempat nantilah, insyaAllah. So kita invite lah semua kawan-kawan kita. Tapi pada saya lah, ini saya punya pendapat peribadi, bisnes ni paling tidak best kita target kawan. Ini kamu bolehlah tidak setuju dengan saya, ini pendapat saya lah kan. Saya suka kalau menjual ni bukan kepada family, bukan kepada saya punya keluarga, bukan saya punya kawan lah. Saya suka stranger. So kalau daripada kamu lah, kalau kamu mau add semua kawan-kawan kamu di sini, add lah. Kalau tidak perlu add dulu. Okay, so kita kalau paid ads ni, kita tak perlu like dan follower yang banyak. Kita gunakan duit untuk push kita punya post, kita punya iklan tu je. Okay, tekan next. Ini biar push notification ni, biar tekan done. And then kita sudah selesai pun membuat kita punya page Warnia Online Marketer. So nanti dalam tu Facebook akan bawa kita satu tour lah untuk baca. So tekan sajalah, dia bagi tahu lah. Ini kalau kita mau switch pergi mana banyak page kan, kau boleh switch lah nanti, tekan beberapa page yang ada kan, macam begini kan. Okay, banyak page kita itu kan, tekan sini kan, nanti kita boleh lah. Terbuat pula. Kita balik dulu kita balik pergi saya punya page tadi. Inilah. So dekat sini kita boleh look around. Kamu orang bilang kacau-kacau lah, jangan takut untuk kacau. Tak meletup pun, tidak rosak pun. Yang penting
view, maksudnya persepsi lah. Dalam marketing ni kita membina persepsi kepada kita punya produk ataupun servis. Jadi kita set up lah yang menyebabkan persepsi orang tu brand kita. Contohnya kalau kita mau jual mahal, kita kena set up yang macam jual mahal lah. Macam kalau kita jual jam, kalau kita pergi tengok LV, tengok macam Rolex, dia akan present dia, orang dia pakai baju coat kan. Lepas tu dia akan pegang, dia pakai glove, pegang benda-benda mahal, takut calar kan. Itu adalah membina persepsi. So dalam online pun kita kena bina lah persepsi brand kita. Maksudnya orang nampak saya sini, orang tahu kita profesional. And then orang pun sampaikan, bila kita letak harga, orang tidak berani tawar. Lebih kurang begitulah. Ini persepsi lah. Benda ni nanti kita terangkan lah tentang persepsi value ni ya. So ini kita punya apa, kita look around lah, mention ni kalau ada orang tag kita, review ni orang review kita, follower kita siapa, foto-foto kita and then apa. So kalau kita mau buat post kita buat post kita yang pertama, kita letaklah di kita letak buat post pertama di sinilah oleh kita. Nanti dia akan, kita boleh buat posting macam dia terkacau sebenarnya. Sekejap dia terpergi yang bukan apa pula. Okey. Di sini baru kita, ini sebagai saya sudahlah. Okey, sebagai page apa. So di sinilah kita letak posting kita. So macam contoh saya akan buat posting, tekan publications. Okey, tekan ya public, betul. Okey, kita buatlah welcome onboarding tutorial, onboarding view, onboarding page baru untuk tujuan tutorial lupa dia je. So kita letak ni, letak foto pun mau, kalau boleh letak foto, tekanlah. So letaklah press. Okey, dan kita post. So sudah ada post yang pertama lah. Macam kita buat posting di dalam kita punya Facebook personal tu kan, sama aja, tidak beza. Okey, cuma yang di sini dia punya report, dia punya, kita boleh ads kan lah, kita pushkan. So inilah. So okey, sudah selesai lah kita punya page. So nanti mana-mana macam kalau mau kamu look around lah, kamu kacau-kacau, edit detail, add OV, nanti kamu add lah. So di sini kita boleh manage dia juga pakai Meta Business Suite ni lah. Nah ini nantilah kita apa. So bolehlah saya bawa kamu jalan-jalan sikit dengan saya punya saya punya page inilah. Ini saya punya banner, ini saya punya logo, and then saya bawa ke WhatsApp. Kalau tekan WhatsApp tu dia akan ke WhatsApp, contoh ke WhatsApp ni kan. So dia akan terus ke WhatsApp, continue chat. Okey, kalau kita ada chatbot pun bagus juga. Ini kita punya website, orang mau email kita, telefon kita boleh dapat. Ini post yang kita pin biasanya pin ni ada yang, kalau kita tengok sini ada 1400 like kan, ada 118 komen, 74 share. Ini kita push pakai ads ni. Ada cara dia lah untuk kita untuk orang kenal kita, mau tunjukkan muka kita supaya orang berani bank in duit dengan kita lah. Kita ni bukan scammer. Alright. Okay, saya balik pergi screen. Sekejap saya buka, saya on balik. Okay, so kita sudah habis untuk buat page, untuk page ni, untuk tutorial buat page Facebook. Buat Facebook Meta. So saya harap membantulah kalian semua. Kalau boleh terus buatlah. Tidak benda tu tidak ada salah, kamu just buat saja, and then nanti kita boleh make up dia, kita boleh kasih cantik dia later lah dari segi design. Pakai saja apa yang ada dulu. Okey, bila sudah ada duit ataupun sudah ada kemahiran baru untuk editing dia punya view tu ataupun dia punya design dia punya gambar poster tu, kita boleh buat later. Yang penting ada dulu. So kita mau buat ads ni nanti untuk push jualan kita. So itu saja untuk hari ini. 19 minit boleh lah. Korang kalau terlampau panjang, kamu kasih cepat-cepat lah, habis ni recorded kan pakai YouTube kan. Okay, itu saja. Terima kasih semua. Jumpa lagi next content. Kita akan cerita tentang customer avatar. Sebelum pergi copywriting, kita cerita pasal customer avatar. So thank you kerana sudi bersama dengan saya. Silalah kamu komen supaya saya tahu kamu apa, ataupun like kah. Jangan lupa subscribe saya punya YouTube. Saya tidak terlalu push itu subscriber. Saya cuma gunakan sebagai saya punya platform untuk record video. Saya bagi link kepada saya punya audience lah, saya punya
untuk BPS ni kan. Okay, thank you, itu saja. Assalamualaikum.